le cóide, Eilean I bhrónnig menamse agus tá mé san Aonach ó 1986. sé rud a bhíonn ar siúla guine ná rudaí difriúla géirí an Gaeilge chur chun cín. Tá n-ionra an sa le fada. Tá an stúrthóir inis tá seanúha leis na páistí agus tá Gaeilge labhairt acu cé nach bhfuil siad Aonach ó bhean ortha tuiscint áirithe acu agus tugann sé sin deis dos na páistí sa scoil tactaisteach agus bheith ag lé as Gaeilge. Agus sa tráónán sin tá an iarscoile ann ó labhairt éis sé héin go dtí 5. Ná ní hagann na páistí go léir gach lá, tagann siad beidir 2 lá nó 3 lá sa tactan agus dénn siad an obair agus ihann siad béle a haidh éigean a thugann siad féin leo agus bíonn siad ag spreagadh sa chaint as Gaeilge. Ó 1989 aig dás agus d'arbair an scoil. Agus I rith an tréimh sé sin I gcónaí bhí tacaíocht agus cabhar I gcónaí ag teacht ó chuiste chunar na Gaeilge agus gachtainna a bhí buintach le Dún Mhuire. Bhí mar lán sásta I gcónaí na páiste óga ón n-ionra ag teacht chuig an Gaelscoil. Agus ba ionir mór dúna agus sumsa ach go háirithe na múntóirí sa n-ionra eáil go háirithe gur bíad na híorscoileáirí a bhí againn so len siad raig leis an sim a bhuair siad sa Gaelscoil agus an sin chuig siad raig chun an Gaeilge agus an sim sin a roinnt idir na scoláirí óga a bhí os agóir. Bhí an ardéis an seag deir fiabhra agus bhí grúpa bra ann. Bhí cainteanna agus mar sin de agus an sin ceol agus ól agus na daoine ag búla le chéile agus bhí an spreagadh agus an tainmh á bhainteacha as. Le cúpla bliain anús bíonn maidin caifé againn. Bíonn idir 2 agus 20 duine go handúla an gach seachtain agus tá ben amháin a hagann ó hasanna ar siras sa saoire feadh cúpla mí mar tá tuige cá imil na sionna agus tagann si isteach go dtí an bhaidin caifé agus bíonn anna ann ar hí bheith caintling. An buntáiste tá an sa ná gur le chunar na Gaeilge an furgan of an sa. An sa Dún Mhuire agus so táimid I Árann bhaile agus tá sean áisiúil de cuairteoirí agus tá sé de nós a gcuingin is teacht ar an géadaí nach go háire. So tá an tálainn dá riad agus tá bhíonn tinmh maith a going agus tá anna bhád an Gaeilge I gcuiteanna I Tiobraid Árann péiscéile so tá muid dóchasach dus na tochaí.